Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro. Bari ampun ambo dahulu, sambuiklah salam untuk kito basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasah ambun, kasah baludu, barindo bajak tapi, basulom bajaik tangan, ragi nan samo diampaikan. Mintak ampunlah ambo dahulu, sajaran duduak dari tapi, sajaran duduak nan di tangah, maaf nan samo dimohon. Palupuah batang malapari, pucuak manjelo aka bajumpai, dibawo nak urang ka batu. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukannyo urang cadiak pandai, ujuik duduak nan basibuak. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, siku marauk masuak tibo, sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kambali, sambah ka nan rapek kasadonyo. Bukannyo sadah-sadah sajo, puluik-puluik dalam padi, bukannyo sambah-manyambah sajo, dari muluik sampai ka hati. Mulonyo jalo ambo serakkan, kanai kulari nan bapalun, mulonyo kato ambo sambahkan, manyusun jari mintak ampun. Singkarak jo sandiang baka, batamu jo Koto Panjang, sambah ambo mulai dari pangka, adat pusako nan jadilah. Masaklah padi rang Singkarak, makanan buruang katitiran, duo jo anak balam jauah. Rila jo maaf ambo mintak, ambo manyambah angkek tangan, sarato suaro nan babunyi. Sambah tajelo ka nan rapek, salam tatunjuak ka nan padek, sarato tangan angkek jari basusun. Sambah kapado niniak mamak, sarato saluruah urang sumando, tamasuak urang sumando Tanjuang kini. Sungguah nibuang nan dirambah, batang sapek sudah tabangka, sungguah ujuang jo pangka ambo sambah, rapek saisi ambo sambah. Indak babaco sasadonyo. Indak apa dalam dari. Sungguahpun ambo tagak badiri, naiak ka bukik banyaklah kabuik, lalu ka hutan kayu jati, kayu gadang banyak bagatah, bacampua jo kayu keramat. Takuik ganta ambo manyabuik, tuanku banyak nan sati, urang gadang banyak batuah, urang dunia banyak kiramaik. Hari elok katiko baik, ombak tanang angin salasai, kini marawa nan baturiah, sarato pandan nan bauki. Kok tibo ukua jo janji, lah badatangi ikara lai jo mamuliakan, malah tibo dunsanak di siko, lah sarampak di rumah kami. Timbak nan daripado itu, pihak kapado ibu bapak, tumbuahlah biko dalam rahim, jo rahim bundo kanduang. Lalu dikasuah ditimang-timang, dari sahari ka sapakan, dari sapakan ka sabulan, lah lahia anak kamanakan kami. 2 tahun barek manyusu, anak batambah gadang juo, disuruah ka surau pai mangaji, cukuik jo kitab jo reanyo. Nak tahu halal jo haram, sarato suruah dengan tagah, diaja badagang baniago, nak tahu jo labo jo nan rugi, sarato murah jo nan maha. Tahu dieriang dengan gendiang, tahu dikieh kato sampai, alun baciliak alah bakalam, ulang disangko tiko pulo, alun diliek lah dimakan, rasonyo tibo dalam tulang. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak tabang ka halaman, malayok ka dalam rumah. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, urang mamakai pusako lamo. Ramo-ramo sikumbang jati, katik indah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo nan baganti. Mako daripado itu, Alah gadang anak kami, alah ado urang nan bapunyo, lah bakandak urang untuak basumanyo. Sabalun inyo manampuah rumah urang, sabalun inyo manjadi urang sumando urang, tantu awak nan di dalam kampuang ko baranak bakamanakan, basatu pai lisan, managak gala anak kamanakan awak. Anak kamanakan awak iko, namo sia? Hah? Anak kamanakan iko, anak cucu awak, kamanakan dari limo, banamo Jadi, alun sampai nyo manampuah rumah urang, manjadi sumando di urang, mako inyo akan jadi gala. Gala nan nyo sabuik dari niniak mamak, ha, diagiah gala Rajo Bungsu. Kito tagakkan gala di muko urang nan banyak, sarato urang sumando Tanjuang Nadir siko. Kito tagakkan galanyo dan kito imbauan basamo. Mako dalam pado itu, kito sepakat kasadonyo untuak managakkan gala dan dibarikan dek niniak mamak kapado urang. Ha, tagak. Buka limo ikua, jadi putih kali. Banyak ada di situ. Berapa kali, Bang? Tu. Dia kali, siap. Siap. Tu lah. Ha. Sudah. Lin. Yo. Sadolah. Dari ujuang sampai pangka. Ayo ka kito tagak galanyo. Yo. Ha, kalau yo tagak galanyo, gala diagiah dek niniak mamaknyo adolah Rajo Bungsu. Imbauan, namo sabuik. Oke. Oke, oke. Ah, macam ni. Ah, mangkuto nan anam nan ambo junjuang. Mangkuto anam nan ambo junjuang. Mangkuto nan anam nan ka ambo junjuang. Ambo diagiah gala dek mamak ambo. Nan ka gala ambo Rajo Bungsu. Rajo Bungsu. Alah, tu lah. Saya ulang lagi. Mangkuto anam nan ambo junjuang. Mangkuto anam nan ambo junjuang. Ambo diagiah gala dek mamak ambo. Ambo diagiah gala dek mamak ambo. Nan ka gala ambo. Nan ka gala ambo. Rajo Bungsu. Rajo Bungsu. Mintak diimbauan di labuah nan gadang. Mintak diimbauan di labuah nan gadang. Rajo Bungsu. Bungsu. Yo, ambo. Bungsu. Yo, ambo. Ambo. Rajo Bungsu. Rajo Bungsu. Tagak ko palus, Dek. Ah, tu ah. Rajo Bungsu. Yo, ambo. Ah, tu ah. Rajo Bungsu. Yo, ambo. Ah, agak garis, Dek. Ya. Mintak diimbauan di labuah nan gadang, mukasuiknyo diimbau nan rami. Kalau diimbau, lanca. Kalau indak diimbau, dek kada. Tumbuahnyo ciek sari, cegaknyo ciek satahun. Parah, Pak. Parah. Ah, imbau baliak. Rajo Bungsu. Lah danga tu, ah? Kalau diimbau tu lanca. Sia namo tadi? Arif. Arif Rahman Hakim. Kalau Arif Rahman Hakim ni imbau urang tu, ahli rumah sumando urang, wak. Itu namo awak imbau. Imbau di rumah, kecek urang rumah, suak. Iyo. Jan, Arif ni namo den Rajo Bungsu, Rajo Bungsu, kecek ka rumah, ya. Jon, gitu. Kapa ke kecek, Rajo Bungsu, imbau awak. Kalau nimbau minto dak Rajo Bungsu, anyiang sajo awak. Nah, kalau diimbau, lanca. Kalau indak diimbau, dek kada. Tumbuahnyo ciek sari, cegaknyo ciek satahun. Tu hukumannyo tu. Kalau diimbau diminum itu, suak dak dijawek, pokok dak jawek. Alah tu. Dah. Ah, tu. Ada apa? Minum lah, minum aia tu. Namo ambo. Ah. Rajo Bungsu. Iyo, ambo. Ulang sakali, Rajo Bunsu. Yo, ambo. Tigo kali, Rajo Bunsu. Yo, ambo. Delok nah, sipak piriang nah. Jadi apa ya? Rajo Bunsu. Rajo Bunsu. Yo, ambo.